Guys, kalian lihat orang ini ya, dililit ular piton, tapi dia masih bertahan. Lehernya sudah dililit sampai kulitnya itu jadi biru ya, karena lilitan ular piton. Ternyata ular piton kuat juga ya. Ada seorang pria kulitnya itu berubah jadi hitam karena lilitan ular. Kalau masih penasaran, tonton balik video ini.